Nyob zoo ib tsoom phooj ywg cov Hmoob thiab tshua txhua leej txhua tus sawv daws nyob thoob plaws hauv lub qab ntuj khwb no. Ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tus sawv daws hnub no zoo sij hawm, kuv kuj yuav rov qab los tham ib zaj dab neeg pub rau peb txhua leej txhua tus sawv daws tau mloog ua kev lom zem xwb. Zaj dab neeg no muaj lub npe hais tias Tub Txiag Maum Twm yom. Lom zem kawg nkaus na zaj no na. Sau tuaj ntawm ib tug phooj ywg nyob rau teb chaws Los Tsuas no thiab. Ua tsaug ntau koj tseem sau zaj dab neeg los yog zaj neej neeg no tuaj rau kuv muab tham tso rau saum huab cua no rau ib tsoom phooj ywg sawv daws tau mloog ua kev lom zem ua kev thim xav ras. Yog li ntawd ua koj tsaug ntau. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, peb sib cog los mloog tau. Nyob rau xyoo 1990 ntawd, thaum 1990 ntawd nyob rau teb chaws Los Tsuas no peb cov Hmoob sawv daws tseem nyob rau toj siab los puas yog hais tias tseem ua lub neej nyob kaum tawm yim 28 rau ua sab ua sua rau kaum dej kaum hav. Yog li ntawd nyob rau lub zos no muaj uas nim no ib tug tub hluas, hnub nyoog nyob li thaj tsam 16 17 xyoo uas tiav kiag hluas nraug ntawd lawm thiab. Tiam sis nws kuj tsis mus tham hluas nkauj yom, nws kuj uas nim no tau uas tuaj mus deev lawv tus maum twm nyob rau tom lawv tog tsev uas lawv ua lub vaj. Tsaus ntuj lawv pheej tav lawv cov twm coj los khi rau tom lub tsev twm tod. Lawv tus maum twm ntawd coj ib lub tswb thiab. Tiam sis ua cas tsaus ntuj lawv pheej pom tus hluas ntawd, tej zaum kuj pom tej zaum kuj tsis pom, tuaj ntawm lawv qhov rooj ntawd dhau rau tom lawv qab tsib taug lawm. Tej zaum kuj hnov tswb twm nrov koj loob koj loob koj loob koj loob no, uas neeg pw ntsiag zog ntawd ces lub tswb twm txhua txhua hmo yeej nrov li ntawd li. No ces ua thiab ua ces ua ntau lawm, ua ntau ces lub sij hawm lawv pom ntawd mas yog lub sij hawm caij ntuj nag. Lub caij ntuj nag ces lawv mus zov twm ib hnub los lawv cab twm los khi rau tod. Ces lub caij ntuj nag ntawd ces tus hluas no rov qab tuaj mus deev tus maum twm dua. Ces thaum lub sij hawm zoo li ntawd ces kuj ho muaj tub sab ho nyiag nyiag cab lawv tej twm tom tej qhaa los yog nyiag nyiag tsiaj nyob rau nruab liaj nruab teb thiab ces lawv kuj txhawj txhawj. Ces hmo ntawd ces ua kaj zoo ces tus txiv tsev ntawd nws kuj pw lawm tab sis xav xav tias tawm mus xauj twm ib lwm tso mas rov qab los pw dua. Ces nws txawm nqa lub teeb xais ces nws txawm tawm mus saib twm no ces nws mus kab teeb na. Nws kab teeb tom no mus ces yawg hluas ntawd nws kuj xav hais tias ntshe neeg tuaj mus plob xwb, nws kuj tsis nco qab xav hais tias lawv yuav tuaj saib twm yom. Ces nws kuj tsis quav ntsej txog li. Ces ua cas kab kab teeb ncaj qha tuaj ntawm vaj twm ces yawg hluas no mam li nqis plhuav saum maum twm los ces tab tom nws lub teeb laim kiag mus rau thiab. Twm lub tswb pheej nrov nkauj laub nkauj laub nkauj laub nkauj laub no ces yawg sib zog ntso rau maum twm ces tus tswv tib xub teeb kiag rau yawg ces yawg nqis plhuav. Yawg nqis plhuav saum tus maum twm los ces tus tswv hais rau yawg hais tias, Es koj tuaj ua dab tsi no rau kuv tus maum twm? Kuv tsis txaus siab rau koj nawb. No ces kab teeb ces neeg nyob koom zos xwb ces yeej paub. Ces yawg nqis plhuav saum maum twm los ces yawg hais tias, Yawg tuaj nim no saib twm xwb. Yawg tsis tau ua li cas li no, tab sis mas lawv twb pom lawm na yom. Tus tswv twb pom tseeb tseeb lawm ces tsis txaus siab ces mus hais kwv tij neej tsa sawv daws tuaj sib hais. Ces sib hais ces zaum no Nim no hais ces lawv thiaj li tsis txaus siab rau tus hluas ntawd ces lawv thiaj muab tus maum twm ntawd cob rau tus hluas ntawd tias, koj tuaj deev kuv tus maum twm ces ib yam li koj deev kuv tus ntxhais, koj saib tsis taus kuv. Ces muab tus maum twm no cob xub cej luam, cob luam cej tsw rau koj, ces koj them nqi tshoob nqi kos ib yam li kuv tus ntxhais. Ces nyob rau teb chaws ntawd ces lawv kuj sau nqi tshoob nqi kos, ntxhais nqi tshoob nqi kos no yog ob choj. Ces tus hluas kuj tau them ob choj, niam txiv kuj tau tuaj them ob choj. Ces lawv kuj tau cob hlua tsiaj rau tus hluas ntawd coj mus ua neej lawm. Ces tom qab uas phij cuam, lawv kuj phij cuam rau Pam Vov Lev Pua thiab Lauj Kaub Tais Diav qhov me ntsis me ntsis rau nws coj mus nrog maum twm ua neej. Ces tus hluas no lub npe hu ua Tub no, ces Tub thiaj li coj tus maum twm ntawd coj los tu, coj los chiv peev ua neej. Tam sim no tsis paub hais tias cov noob twm no, cov noob twm uas Tub cov noob twm no ua li puas tau tu noob los tsis tau, tej zaum kuj yuav tsis tau tu noob thiab. Ces lawv cia li khiav lub teb chaws ntawd, tom qab rooj plaub ntug no hais tas ces lawv cia li khiav lub teb chaws ntawd los mus nyob rau nram nroog ces cia li cab pab twm ntawd los lawm. Lawv nyob tau ob peb nyuag xyoo tom qab ntawd ces kuj cab cov niag twm, twm kuj yug ob peb tug me nyuam lawm thiab ces kuj cab pab twm los mus ua noob rau zej rau nroog lawm. Ua lub neej ntsiag to tom qab no mam li ho yuav poj niam. Ces zaj dab neeg uas Tub Tsoob Maum Twm no los xaus li no lawm xwb. Vam thiab cia siab tias peb txhua leej txhua tus sawv daws mloog tag yuav lom zem thiab yuav thim xav heev. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg sawv daws, tsiaj yog tsiaj, neeg yog neeg, tsis txhob mus muaj siab rau tsiaj na, muaj siab rau tsiaj kuj yuav tau poj niam tsiaj thiab na yog ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ces tham li no rau peb txhua leej txhua tus sawv daws tau mloog xwb, peb mam li sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo nawb.